Kebangma lokorong no wana lajangmang. Tangai henke khana 2 tarik chongmareni sabo kepalai engnai sabo kesan engnai saklai jangnai. Abone bagai joto lokorong no bekha kelai jangmang. Aw jeba kasa party to kepalai engnai hai di bana. Satai kelayo jesa party phana kepalai yang theng. Pia wala sulai kerike. Tong kesang sa kesang ke tong lake pelanya sanai. Pia seng agi rogo nogo chongmareni saklai puru. Kepalai engke wala jai mani bula jai mani nong rok songlai mani bagan rok songlai mani pokhi rogo abithe rok lai mani nugo pia aba hake wala jai mani bula jai mani pelanya saya abona jesa party phana kepala yang theng kebo bai ta wala jadi kaham kena tong lagi kesang kebo bai wala ya tong laya ke tong lagi hengke tino horo jotona janja hamjang mani party no bekhabanya suri lajak di hingga vibe song tinin odbidono je share khaimanjak khalai jadi jotona hambai